أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. صدق الله العظيم. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه وشكرا له على تفضيله. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. إخوة الإيمان والتوحيد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على درس جديد والذي يشتمل على حقوق الجيران. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل العمل عملا خالصا مقبولا لوجهه الكريم، وسعي سعيا مشكورا، كما أسأل جل وعلا أن يشرح لي الصدر وييسر لي الأمر ويحلل عقدة من اللسان كي تفقهوا الأقوال. أسأله مرة ثانية أن يجعلني وإياكم وجميع عباده مع عباده المخلصين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول وبالله التوفيق. Da tangay murti Allah i baka shaytane toran giri wari megani. Na Allahu Taala cigana mama i sorontaxun kamma, na nema muru Allah yi. Allah be gani kamanenga hiduntuwana ngani tunka sirengani. A na neman gabondi a do kisewi manke maxa Muhammad a di dunkonun di jama. A do sere su ga tokki di batina ɲaxidi yaxe moxo serenga mabarajinden kotangalli. Maremmu. Kin baka kin xene sahili bambuxu duna kammundo wurera wuda be su kuɲi ti silamaxun kuɲi sennenga. Nati kisenga xa maxa a do Allah hinne a do Allah barke. Yuro ya xa maxa. Nalli wala halaqi kurumba wala halaqi kebe. A ga gilla xa yimme xarallemma, a xa yimme xoxone, Talib Muhammad Abubakar Kaba, Madgata Jaxte gellu xoranpo. Lenki wala halaqe nga humbe kamma, kenni haqqu benu, i ga taxalle mondo mena xa be su gan xawa, ni tu, ni topoto, ni korosi, la'alla ndo mexe maxa daga qiyama xoren kota. Maremmu. O giri hoda Allahu Taala terinka, digan xannu, hoda Allah digan xannun terinka. Walma min maxa, a do xaranmoxo maxa, ke ŋa ni Cheikh Matrud, a da Allahu Taala digan xan sennun xaro kamma, wa Allah ɲagana, ku digan xannu benu ga di terinka kundu, Allah ga ni famiyen kinoy, sakkati, no ɲi tiya golli saganu. عباد الله، ما منا إلا ويعيش بين الناس ويخالطهم، ولا غنى لأحد منا عن الناس من حوله. ولذا فإن اقتراب الناس بهذه الصورة منظمة لهدم الحقوق بينهم أو ظلم بعضهم لبعض، فتختلط الأموال، ويطغى أهل النفوذ والقوة على من لا نفوذ له ولا سلطان، لذلك جاءت الشريعة من لدن حكيم حميد، فأوجبت حقوقا شرعية يطالب بها أهل الإسلام ويؤاخذون على منعها أو التقصير فيها، ومن تلك الحقوق حق الجوار. Marimu. Sere su nto di ma ga nta ti an te tuncu su kawmante soro ɲaanano ŋa. An ga ɲa fofo i duna di, an te sere ɲaanano, an noge soro ɲaanano, an kane dan palle, an kan muwangure, a su kawmanten ni hadamaren muɲayi. Allah ma ɲa sere da, nan tan banen bire kot, duna noxu yugo sere su ga nta an karanŋa, an ga ɲa moxo su di, ma an ga ɲini soro ɲaga an karanŋa. Kariyen nta sere su da, man nan bire ke ŋa alxala di. Ke ɲa sabu da ŋa ni, a ga sabati nan to birene domiya, o birene jama ɲa di, an ga tu nanti ke ŋa xati ŋa finu dantanto kun ŋa sabatini. Naburu i na ɲaxami me di. Leni finu ncu su kawmanten na rororo me di, na bugu bugu me di. Ke ɲa ni haqqu na bono mi na siro. An ga ɲa ke ta nan tan birene, hadamaren ka ho ɲa di. Imma na siro katiya, wan man na bono katiya. Ke ɲa sabu da ŋa, silamaxu ke be ga ni sariya xulle ŋa, sariya telenŋonte ŋa gari, na gingu dabari, na xempero fofoyi haqqu benu ga komondo me naxa, la'alla haqqu ku o ni toppoto, o ni korosi, a wa gelli kun paqqu, taxalle ma kun paqqe. O digan xasondo da ko nanti, hadamaren me su ga di an na tu nanti, an kamma da ŋure ra su ni haqqu ɲayi. Na wuta Allah Rahman be go su kamma, a haqqe be ga komon kamma. Komon ɲimme haqqe be ga Allah kamma. Rasulu sallallahu alaihi wasallam haqqe be go kamma, o dina ke, Qur'ana ke, hadamaren mu dabanu, hari Allah ŋuɲe ke haqqe be go kamma, jinun paqqu be go kamma, hadamaren men bire lanta sorono abada, man na kun paqqu a sorondi. An ga ɲini Rasulu sallallahu alaihi wasallam digan xannen ŋa, a tini, an na tu nanti haqqe ɲaana ɲimme da ɲimme kamma, haqqe ɲaana ɲaxu wan kinanu walle mundan kamma taxalle mo, فأعط كل ذي حق حقه. Duro xoto an na be su haqqen timmanten kine. والجار هو كل من جاورك، سواء كان جوار لك في مسكن أو دكان أو عمل أو غيرها، واعلموا أن الجيران ثلاثة. Ken bire an na tu nanti taxalle maxu ke be haqqe o ga taxa kamma lenki. Taxalle maxu ɲimmeni ya sere be ga dan tetti dungan kaxu, an do ke be ga karnimi, imma kanun di taxu dingiranun ŋa, walma bitiginu bironu an di be ga me karanŋa, walma gollen di an di be ga me karanŋa, ma ken tanan ŋa. Ken bire o na tu nanti, leni, taxe ke noxondi, taxalle maxu noxondi, taxalle mo sikku wa ni i ga nta bana. أولا، جار مسلم قريب، فهذا له ثلاثة حقوق: حق الإسلام، وحق القرابة، وحق الجوار. ثانيا، وجار مسلم ليس بقريب، فهذا له حقان: حق الإسلام وحق الجوار. وثالثا، وجار كافر أبقت له الشريعة حق الجوار، وللجوار أهمية عظيم في الدين يا عباد الله، وذلك لأنه أولا وصية الله عز وجل ورسوله. Ken bire ŋa taxalle mo, tuwanun di taxandi, kati taxandi ngiranu sikkiya. A hanan ni kanŋa, ken ni sere be, taxalle maxu nga nda do me naxa, imma bitiginun di, bironun di, walma kanun di, walma golliɲalle maxun di. Taxalle maxu ŋa nu, an marintinten xa ni, wa silamin xa ni, an na tu nanti haqqu sikki, kun ɲaana ke Allan kome dangani. Taxalle maxun paqqen pay, silamaxun paqqen pay, sumpun paqqen pay, an ga n xawana bani su korosi. A fillandi, ken ni taxalle ma be silamin ŋa ni, xa sumpu kacce ga nta nda do me naxa, haqqu hilli a na kenda, taxalle maxu a do silamaxun paqqe. A sikkandi nda lagare, ken ni taxalle ma be kafirin ŋa ni. Silamaxu haqqen nta nda naxa, sumpu haqqen nta nda do me naxa, xa taxalle maxu ke haqqen ke, an nan xawana ken korosi, hari a di kame kafiraxu su. Ken bire ŋa, Allahu Taala ri na ku haqqu a xotondi, o ga munda no nene lidi lenki, to tuwaxun paqqen ŋa, digamu ŋa na soro, a giri Allah yi, nke du xotontaxu he, ɲugu xoraxu he, inda bono ken giri ɲimme do seytani, Allah ga na yampi maxa. Maremme, haqqun tangade, sakkati taxalle maxundi, hi xore ani, bari Allahu Taala wasu xanne ɲani, a da fare. فقد أمر سبحانه وتعالى الإحسان إلى الجار في نسق 10 أوامر في كتابه. Allahu Taala, humbe ga ta tammu ma humbe ga mpungu kenga, Alla di komo surun xiri, nanti i na taxalle mon paxenga i na kurusi. Awa gelli ke ŋo ga da aya be xara kammundi. Allahu Taala ti, komo xa da Alla batu, a xa maxa honne su kahu Alla yi. A xa maxa fonne su kahu Alla yi. A xa na soron taxu ɲa katti saranon pilli. A do maren tintu, a do faba fuyiremmu, a do miskinu, a do taxallen tintu, a do taxallen latu, a do kappallemma be ga tan tettenga, a do killellemmu, a da xa fankan ga da kebe mara, Alla nta janka maxa wasana sumunda, ken ga ni yadantey, wasana ga ni xenparandanga na ga ni. A ti kunni soro ayi kubenu ga baxilaxunu. I wa soro ɲamarni nanti n baxilaxu. Allahu Taala ga da kebe yanqandi gelli tonŋunŋa. I wa ken xa muxundini. Alla ti ke terindi kafirindanga, yangan xatayi, yangan xata kebe ga loxondini. A do soro benu, i gi na burun na faxana, du ko inta xu sabuda, mani sabuda soron na mugu soron na ŋari, inta tonŋondi ti Alla yi, inta tonŋondi ti kota lagarenŋa, sere be shetane ga na ɲa sonindalle manŋa, an na tu nan tanke sonindalle man bono de. An ke ma menjanŋe su kita shetane ga yi, a menjanŋa xun bono an ke maxa. Alla ti man na ku soro kabana, hari gan tonŋondi ti Alla yi, i gan tonŋondi ti kota lagarenŋa, na nafaxandenŋa ɲa baka fo ŋa Alla ga di waraja xa kebe yi, Allahu Taala wi finun cu su kawmanten xalanŋa. Ken bire ke aya, a da haqqun koyi, haqqu kubenu, Alla ga da be su wutu ti toxonŋa aya ke noxondi. قال أبو عبد الله البخاري: ذي القربى القريب، والجنب القريب، والجار الجنب، يعني كالصاحب في السفر. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. متفق عليه. Abu Abdallah al-Bukhari ya ken ti, Alla ga ti zi qurba, amana ɲaana maren tinte, maren me kebe, leni sumpun kacce nga nda do me naxa. Maren late ɲa hayi kebe ga ni tungaranki sar sumpu kacce ga ntanunŋa. A ti taxallen tinte ma taxallen late, ken ni ya an do hari sere be ga kafi me terenden noxondi, ke su ni taxallen ma ɲa yi. Ibnu Umar, Alla ga na dunŋa do fabe maxa, a ti Annabi ti kisene ma kamma, Jibrilu ma giri, a ga taxallen man pakken xotondini ke Annabi maxa, mi ga mirini nanti a wa lagarina rono xeyin xa xadi. Bukhari do Muslim hadisen bagandi. ثانيا، أن إساءة الجوار من عادات الجاهلية التي بعث الله نبيه لتغييرها، ويتضح هذا من جواب جعفر بن أبي طالب للنجاشي حين سأله عن هذا الدين الجديد، فقال له جعفر: أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار، يأكل القوي منا الضعيف، فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنات، وأمرنا أن نعبد الله وحده لا نشرك به شيئا، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام، فعدد عليه أمور الإسلام، فصدقناه وآمنا به واتبعناه على ما جاء به، فعبدنا الله وحده فلم نشرك به شيئا، وحرمنا ما حرم علينا وأحللنا ما أحل لنا. رواه أحمد. Fi fillandi be, a ga koyi nanti taxalle maxun pakken xotenni, bari mare mangana bono kattan taxalle manga, an ga ma haqqen kini, an na tu nanti an da kacci wutu, an da kille wutu, gelli jahilaxun killenŋa. Jahilaxu kebe, Annabi ga xeyna illa na buruxu bakkano ŋani. Jafar bun Abi Talib, a ga da jabu be kini Najasinŋa, a ga da tirindi, a wa ken bangandino dangani. Najasi ga da tirindi, a taxa ga do yigo kebe batti sasa, ken ɲa ga ni Muhammad bun Abdallah, mani sarandambeni. A ti ya tunka ɲugo, o ku ɲi soro ayi, o ɲi jahilaxu ɲa di. Alla ga no kisi jahilaxu. O ku ɲi mununu ɲa batta koy, gidun do sollu, segonto o ɲi ku ɲa batta. O ɲi jiba ɲigana. O ɲi rini jeniyenŋa. O ɲi sumpunun kutu, o ɲi taxalle maxun bonondini. Sembento, i ɲi soro lampunton pakke ɲigana gellodi. Ni na buru ɲiga xafu ti fankanŋi di. O ku ɲi ken ɲa kamma ma Annabi ga xeyni kattoyi. Sere ya no wa danbenta, o danbentu. O wa tonŋuntaxuntu, o wa duntenŋaxuntu, o wa tu nanti ya sere ya ni a tigitintenŋa ti duwa, an ta xubene fincudi. A do xiri katti Alla yi, o na Alla bana gankaxu, o na Alla bane batu. O ga ɲi kebe su batta gidunŋa, o do fabanu, a do solli segunto, o na kencu su kawumantenŋa ra. A do ɲamari nan to na tonŋu ɲa ko ga na masala. O na duntenŋaxun kini, o na sumpun coni, o na taxallemaxun curondi, o na leni haramen toxonunŋa, o na me hurun tanga, o na me hurun tonga. A do kaba bakka jenenŋa, a do sedan zuraxu digan bure, a do leni yatima lemmen na bure ɲigaye, annabi do kaba ke suwa. A do kaba xadi yaxarin tanganto, o maxi rawanga, o maxi warandi ti jenenŋa na jenen garen sitiya. A do ɲamari xadi, o na Allahu Taala bane bato maxa ho kahu Alla yi. No ɲamari ti sallenŋa do jakkan do sume. Ken birenŋa silamaxun pinunŋa ni kebe Jafar, a di su kawumanten jate Najasi danŋa. A to kuda tonŋundi, o tonŋundi tayi, o da Alla bata bane, o tokki fonŋa garti kebe, o maxa hillandi kahu Alla yi. Ga da kebe haramo maxa o da haramo lato bakkayi, a ga da kebe danŋa o danŋa o tinto kenŋa, o da ken golli. Ahmad da hadiso ke bagandi. ثالثا، أن الإحسان إلى الجار والقيام بحقه سبب للتفضل بين الناس. فعن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. أخرجه الترمذي. A sikkandini kanŋa, sere su an ga da ŋara ga sirono katti taxallemanŋa, an na tu nanti fasanŋuntaxu wa danŋa soron kuttun kamma. Abdallah bun Amr hadisen noxon da ti, faren ti kisene ma kamma, kappallen moncu ho sire Alla noxu, ken ni sere be ga sironi kappallen manda. Harando sere be ga da mobili ŋutu, a xa ga gollini dome, a xa ga biro bani nda ɲa ga sirono kattey, an da hata jiji an na garabasu. Kafirun do jiku surun daga. La hawla wala quwwata illa billah. An ga ni ŋarandi ga taxunu ga na tu nan tampa gilli an ga minne, i na garabasu, i na wuti, i na illi, i na kinanŋa. Hari sigartin be haraminten ŋa ni, an ga na bagandi na ran ɲuɲu ŋa, an ga ni sere humbe, a di birketin baganda da imbellay a da kinanŋa. A ti kappallen moncu ho sire, Allahu Taala noxu ken ni kebe ga siro kappallen manda. Taxallen moncu ho sire, ken ni sere be ga sirono katti taxallen manŋa. Tirmizi da hadisen bagandi. رابعا، أن الإحسان إلى الجار والقيام بحقه سبب لمغفرة الذنوب. فعن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل قال: ما من عبد مسلم يموت يشهد له ثلاث أبيات من جيرانه الأدنيين بخير إلا قال الله سبحانه وتعالى: قد قبلت شهادة عبادي على ما علموا وغفرت له ما أعلم. رواه أحمد. An na tu nanti, na soro katti taxallen manŋa xadi, ken xa ga ni sababu wa yi, Allahu Taala ga junubunu ɲampana ti a sababu ŋa. Sere su, a ga sirono katti taxallen manŋa, Alla wa junubunu ɲampana. Abi Hurairata, Alla ga na dunŋa maxa, nan bagu annabi maxa hadise be a ga da hilla hadise qudusi di kamando me naxa. A ti, a ma giri silami susu kawmanten ŋa, a ga kalla, a ga na kara, leni hollaku sikki ga sedeni a danŋa, gella taxallen tinto. A do kanu benu ga karni me i ga taxallen maxundi. Sikko i ga na seda a danŋa ti siroyin ŋa. O ku dan ke taxallen masireni. Koni ke taxallen masireni. Kebe ga giro kundu, xempa suntay. A ti hollaku sikki ga kite nan sede sere su danŋa ti siroyin ŋa, ma Allahu Taala ga ti, n ko mo n ga sede ti kebe yi n da raga. Keta n di n ko me siroyin laga. Wa junubu be ga na yi bitendi soronga nti tun ke xa yampa kundi. Ahmad da hadisan bagandi. خامسا، أن الإحسان إلى الجار والقيام بحقه سبب للثناء والمدح في الدنيا، وعكسه موجب الذم والعقوبة. A karagandi, an na tu nanti na soro katti taxallen manŋa. Na soro katti taxallen manŋa, a wa ɲaana sababu Alla wa an tigana, Alla ko musulun ŋa an tigana, duna di yere kundu, laxara xadi an ŋa tigene, soro hanu i do soro lagarun do me naxa. Sere su an ga ma an taxallen man pakken korosi, an ga ma soro kattey, bexunde ŋa an kamma, yangan xata xoten xa an kamma laxara xoren kota, Alla ga no kisi. سادسا، ومما يدل على أهمية حق الجار أن الله عظم الخطيئة في حق الجار. فعن المقداد بن الأسود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: ما تقولون في الزنا؟ قالوا: حرمه الله ورسوله، فهو حرام إلى يوم القيامة. قال: فقال رسول الله لأصحابه: لأن يزني الرجل ب10 نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. الله أكبر. قال: فقال: ما تقولون في السرقة؟ قالوا: حرمها الله ورسوله، فهي حرام إلى يوم القيامة. قال: لأن يسرق رجل من 10 أبوات أيسر عليه من أن يسرق من جاره. أخرجه أحمد. Tomundi, a na tu nanti humbe ga koyini nanti taxalle maxun xotenni. Ken ni an ga da hoho ɲan taxalle manga golli burey. Ken xa junubu ɲan pungu dina an ga da ɲa sere tane. An ga da n taxalle man ka kita ba, an ga da langa ba, an ga da toɲa ga ɲa fofoyi, an ga da toɲa ŋunde ɲa wutu, nan taxalle man sagata tayi. A na tu ken junubu nan xora, an ga nda ken junubu bane, ken golli buru bane ɲa, awa sereyi an taxalle maga hiti. Matuma digam ŋa hame. Miqdad ibn Aswadi a ti, Annabi ti ku i sahabanun da kota yugo, a ta xa kunna mani konno jenin xibarendi, jenin xana kam moxo, i te ken xo haraminte ɲe. Alla da harami, a ka faren da harami. Awa harami ɲeni ma duna gangiri. Annabi ti kisene ma kamma. A ti yugo nan jeni do yaxaru 10 batte. Ken junubu, ken ɲan new, dina jeni do i taxalle ma ɲaxenŋa. La hawla wala quwwata illa billah. Hey, subhanallah. Ti yugo nan jeni do yaxaru 10 ya, junubu be ga kenŋa, ken ɲan new, ken ɲan fegelonta, dina jeni do i taxalle ma ɲaxenŋa. Yo, an ga na daga ku debun kundi keta, yo, hohon taxanonŋa keta balaw ga hiti. Bari taxalle ma ti tannaxate ka an kin bakandi, tannaxate ka an kin xenna, tannaxate ka an sahili, tannaxate ka bambuxu, tannaxate ka kammu, tannaxate ka wurera, a su ni an taxalle ma ɲa yi. Ya an ga no debu ku hayi keta, ma tu kam moxo na Alla ga tannaxate ka kita an gombonŋu ku naxati suwa. Jenu ku xa ɲaana debu ku adi. Sakati pire que ça, haba tuguni ɲaxe, gida ɲaxe, xoxona ɲaxe, menja ɲaxe, awa ku golli bure ke suna ku a kamma. Jahadu ɲaŋano ɲaxu. Jahadu ɲaŋano ni konuwa, ku benu ga bogu nan daga tuwaxu muru. Jahadu ɲaŋano ni konuwa, ku benu ga bogu nan daga warijaxe mundu. I ga sagene na soro ku nafaxatay. Kaba ko xore. An ga sere ŋa taxunu, ŋa xenxene, ŋa xirindini, xir xar, xir xar. Kebe ga da Alla raga keta nan kari yaxe, nan kari remme, nan kari madi, nan kari jamanindi. Nan daga golli, a ga n birandini, a ga sikkitan poxoy, an ken xama jena na su kita, ma kelle ɲaxaru, ma ke ɲaxu. Awa Annabi tin kade. A ti seren nan jeni do yaxaru 10 ya, ken junubun na fegelonta dina, an nan jeni do an taxalle ma ɲaxenŋa. Alla Annabi ti danŋa, a ga kunna mani ŋa Alla hayen xa xibarendi, i ti ken paraminte ɲeni. Alla da harami, a faren da harami. Ken ni harami ɲeme xiyaman kota, a ti seren nan payi kanu 10 di. Nan daga kayi kanu 10 di, dige wutu dore, jaxampade wutu dore, gumbo wutu dore, xalisi wutu dore, kanŋe wutu dore, xalisi xulle wutu dore. A tan na ken dabari kanu 10 di, junubu be ga kenŋa, ken ɲan fegelonta, ken ɲan new, dina nan payi an taxalle man kanti. Allah. Awa ku hayunna ka, taxalle muku kaɲa. Wandi sugu haye, wandi jaxa haye, wandi selim paye, kanŋu ŋa fayini, xalisunu ŋa fayini. Hari kore ɲimme hayno maxa. Annabi ken xa ti, seren nan payi kanu 10 di, ti ken ɲan new dina nan payi, an taxalle man kandi, Ahmad da hadis ke bagandi. سابعا، أن الجار الصالح من أسباب سعادة العبد، وعكسه من أسباب الشقاء. فعن سلمان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من السعادة: المرأة الصالحة، المسكن الواسع، الجار الصالح، والمركب الهنيء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. An na tu nanti taxallen cire, wala lingin taxun taxu mance ɲani, taxallen buren xa, garamaji gaxun taxu mance ɲani. Salmanu, Alla ganna dunga maxa ti, Annabi ti kisene ma kamma, hinu naxati, kunni wula lingin taxu ɲayi de, Alla gani kini be. Hinu naxati, Alla gani kini be, a da wula lingin taxun kinanga, Alla gani kinodu silaminu lemmunga. المرأة الصالحة, Alla ga da yaxarin ciren kini sere suwa, wula lingin taxun taxu mance ɲani, Alla ga da ɲandangani. Yaxarin ciren ni kanga, an ga na hayi, an ga sewono. An ga na hayi, an ga sewono. An ga na ɲamarti kebe yi, a wa dabarni seti do seti kamma. Yo, xa ŋa na yaxaren payi ke ta, an ti nan cono kaccen pa kutiniya. Ille ŋa na kara ga na bihinda kamma. Ɲuɲu, xo tamban kalim. Oh, la ilaha illallah. Je me demande pourquoi il ne peut pas sourire un peu. Pourquoi ke la ga nta muɲen honne? Ille ŋa na kara ŋa na yaxaren ŋa ra man butu ŋa kuti. An ga na giri gunnen da, an ga na giri gollira ŋa, an ga na xa ŋasi. An butu ɲantini malaxu. Mantan songa setu. Ya. Annabi ken xati ki senema kamma, yaxarin cira ti an ga na kebe hayi, an ga sewono. An ga na ɲamari, a ga dabarni. Yo, xa an ga na kitana, i ga nden kinaŋa. Xoronjin ta to xanxannen di. Gella tugaŋa ma tugantaŋa. An ga na kitana yan xijin bagandi. An ga na kitan daganda harei. Hari texen kamma ke ta an ga na kitana sikkanu no hungu taxanu. Ken peti de, a tangana tungara gan ka xo xadi, a wan tangani yonkindi, a wan tangana naburendi. Yaxarin cire nci fampay ken ke, an ga na ŋarta ŋa sewono. Alhamdulillah. An ga na ɲamari ta, setu do setu kamma, wa ɲamari hi ke debarni, Allah kute ga hi. A tangana tungara gan ka xo, a ni du tanga lemine yugo nta maxa. An ta maxa Facebook n kamma, an ta maxa WhatsApp n kamma, an ta maxa kundandi, an ta maxa debendi, a da kari ti kine. A wa naburen xa xa tangana, ken biren ŋa ti yaxarin cire, a xa ni wulaliŋin taxun tagumance ɲa yi. El maskanul wasi'u, taxu dingira yurwante. An ga da ka kita yurwante ŋa ni, a xa ni tagumance ya yi, nanti wulaliŋin taxun ŋa Allah da kinaŋa, xa kanga xa coto, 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 coto. La hawla wala quwwata. Allah ga no kisi, wal jaru salih a do taxallen cire. A ti taxallen cire, a xa ni wulaliŋin taxun tagumance ɲa yi, wal markabul haniyi a do setu hosire. An ga da setu hosire kita, hari mexencia ga na ga dan ken paju ke siro, moto a ga ni, si a ga ni, hare a ga ni, mobili me a ga ni, pas toujours tu es chez le mécanicien, Allahu Taala da. Wulaliŋin taxun ŋa, a da tagumancen kinaŋa, wa arba'un min as-sakha. A ti naxato kun xa gelli garama jigaxun ŋa. Taxallen bure, yaxarin bure, o ga da kanda moxo be. Ba, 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 la hawla wala quwwata illa billah. Nenen bure. A ga na xa waxati kayinden do langanden ŋa, kinen ŋa kayini, lemmun ŋa kayini, kallaxaren ta toxo, kalligon ta toxo, gubudon ta toxo, teyinen ta toxo. A xa lena maxa kiɲaŋa de. Manga da teyine mugu lemmen da ŋa, ka kara ganti kite na xiri dono kom. Maxa ma ka ti xibare kiɲaŋa de. A ɲa Allah da. A ɲa Allah da maxa ma ka ti xibare kiɲaŋa. Wo, la hawla wala quwwata illa billah. A ti setu ho buren xa ni garama jigaxun tagumance ɲa yi, a do kalixinte. Kalixinte Allah ga no kisi, ibadallah. إن الله جعل للجار حقوقا شرعية على الجيران، فإذا قام بها المسلمون بينهم سادت روح الألفة والمحبة والتشمع، واكتملت في المجتمع المسلم صفاته المثالية التي تعلو المجتمع بصبغة إسلامية راقية تميز عن باقي المجتمعات. Maremu, a tanna tu Allahu Taala, a di du toxi tunkaxun noxon ŋa, a xosa haqqen lo silaminun do me naxa. Be su ga ni kappalle ma ke haqqen korosi tanni, xaniyen na xusari, yampayen na xusari, o na xusa bire, bire moxo siren ŋa. Ken biren ŋa, silamaxu ke ga ri ti kallankaxu ke be, a do fasanŋuntaxu ke be, nan ta an pasu dinanun cuwa, an pasu hindan ben cu su kawmante, ken kallankaxu, a do ken ciroye na xusa sabati. Silamaxu, o ta an pasu dinanun cuwa. Allah nda ko, إن الدين عند الله الإسلام. Dina be Allahu Taala hajunga ti silamaxu ɲani, nan cagina ko kane xari. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Sere su, an ga ɲa sere su. كائنا من كان, an ga da dina tana mundu silamaxu ŋa, Allah ti ke hajuntai. Me ken silamaxu alli, na haqqu lo taxalle mondo me naxa. O ga na haqqu ku korosi tanni, ken biren ŋa silamaxu ke kallankaxu ŋa timmini o maxa. O joxana wa sigindini yere, taxalle maxun pakken kamma, la'alla tili sarri mana maxa daga xoto, axinun kamma ala abrul WhatsApp. Axa do serbe ga ndome, golle ke noxon ŋa, lena xa me xaralle ma da xa axi, Allah mpindi, Muhammad Abubakar Kaba, Margata Jaxte gelli xoranpo. Waxati su wa me kita hankan killun kamma, 75 16 75 16, 60 90 45 45, walma WhatsApp n kamma, 60, walma WhatsApp n kamma, 77 64 77 64. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakati wo jo hillandi, inshallah. Allahu Taala ga na dunge. وإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه إنه حفيظ عليم.